yang sekarang beliau mau pergi ke lokasi kedua, Ustadz Azhar Harib, M.Pd.I., mudah-mudahan beliau tetap sehat walafiat, panjang umur. Bapak Kades yang sudah pergi, mudah-mudahan beliau tetap sehat walafiat. Bapak Kawil, Bapak RT, para ustadz, tokoh agama, para guru, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, mami-mami, semua tiang pelungguh yang hadir pada pagi hari ini, mudah-mudahan tiang pelungguh dalam keredaan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Silaq tengiring baca selawat dulu, nggih. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Silaq bareng-bareng. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Sekali, sekali, Bapak Ibu. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Alhamdulillah, Bapak Ibu. Sampun tiang pelungguh ngaji luar biasa. Yang pertama, pengajian pertama oneq dengan kepala desa luar biasa. Yang kedua adalah dari guru kita semua, insya Allah tiang paling setengah jam lah, paling telat jam 11 lah, insya Allah. Sekitar 40 menit, insya Allah. Bapak Ibu, alhamdulillah. Di dalam sopoq hadis jelasangna, من علامة السعادة, termasuk ciri-ciri dengan bahagia no adalah حب النبي صلى الله عليه وسلم. Araq cinta tiang pelungguh kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Harus tetoloq leq anganta cinta jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia tanda sebagai orang mukmin, senang ita, atinta bersih, salah satunya adalah حب النبي صلى الله عليه وسلم. Harus tecinta jok Nabi tiang pelungguh. Nah, cinta bukan sekedar dengan kata-kata, sekedar temaulid. Mohon maaf, taek berkat, taek dulang, oh, terlalu maulid, enggak. Tetapi tiang pelungguh diajarkan oleh Rasulullah pesan-pesan Nabi tiang pelungguh. Bagaimana bukti cinta tiang pelungguh kepada Rasulullah? Pesan-pesan Nabi tiang pelungguh, tebarang-barang ingat, tebarang-barang laksanakan, tebarang-barang usahang tegaweq ya. Mudah-mudahan kita dibimbing oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu pesan Nabi, Bapak Ibu, ampura niki nggih. Mungkin pelungguh sering dengar hadis niki, tapi harus kita ulang-ulangi sebagai pengingat. Ndeq naraq, tidak pernah Rasulullah itu meminta kepada Allah untuk diri beliau. Ndeq wah nengendeng Rasulullah jok diriqne, untuk awakne mesaq, untuk seninaqne, untuk anakne mesaq-mesaqne bahagia, ndeqne wah. Enggaqne endengne oleh Rasulullah, ibu-ibu, bapak-bapak, mami-mami. Ya Allah, mudah-mudahan, yakni semua umatku, ya Allah, saya mohon kepadamu, ya Allah, semua umatku masuk ke dalam surga dan jangan tinggalkan satu dari umatku di dalam neraka. Ya doang pengendeng Nabi tiang pelungguh. Mudah-mudahan selapuq te niki, walaupun lueq dosa salaq te kepada Allah. Rasulullah cuma minta, "Ya Allah, masukkan semua umatku ke dalam surga dan jangan tinggalkan satu dari umatku di dalam neraka." Ndeq wah nengendeng kepeng. Ndeq wah nengendeng ande lueq bangkat te, ibu-ibu. Ndeq naraq Rasulullah. Anden beliau senang mesaq-mesaqne, anden anakne doang senang mesaq-mesaqne. Rasulullah cuma minta mudah-mudahan tiang pelungguh selamat dunia, selamat akhirat. Maka yang pun bahagia mangkin niki, ibu-ibu, bapak-bapak, mewah aran te irup niki. Laeq Rasulullah ngaji kanca sahabat, goyo araq aiq, apalagi araq dulang. Nengka tesatuq tiang pelungguh bejuluan. Masya Allah. Rasulullah jangankan ada air, jangankan ada makanan, beliau dan para sahabatnya satu hari cukup memakan apa? Buah kurma dan meminum air zam-zam. Lamun tiang pelungguh mangkin berembe, sekediq-kediq tebekelor, sekediq-kediq mele tetindoq. Berkat siapa tiang pelungguh mangkin bale langgaq tesolah, anak jarinte araq montor, macam-macam. Bangket te araq, bangket te goar umpama. Berkat doa siapa? Doa Rasulullah. Tiang ndeq mele apa-apa, ya bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiang tidak mau apa-apa, wahai Jibril. Salamkan saya kepada Allah. Saya tidak minta apa-apa. Yang saya minta, mudah-mudahan umat saya selamat dunia dan selamat akhirat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Ibu-ibu, wah pelungguh berdoa untuk batur deket bale? Ha, apa doa? Kira-kira wah deket berdoa le deket balen te susah, mudah-mudahan gin angkat susahan deket balen te ne. Nah. Jalan no ndeq tepayang coba. Apalagi araq deket balen te ndeq wah sadiq si ite nyinggaq kepeng. Mele berdoa. Roroh te berdoa mele mudah-mudahan becat nak. Aduh. Nih, nih, nih. Ite ne jarang te berdoa bagus kanca semeton jarinte. Bahkan sering tiang sebut, siaran te begubuk le masyarakat ne. Lueq penyakit le diriq te, penyakit SMS aranne. Tahu aran penyakit SMS, Bapak Ibu? Susah melihat orang senang. Senang melihat orang susah. Ya penyakit te mangkin niki. SMS aranne. Senang melihat orang susah, susah melihat orang. Lamun araq batur te senang, ite susah. Bilengan mau kepeng, inaq bale, macam-macam. Batur senang, ite susah. Kebalikan endah, ite susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Melen te le gubuk te, le masyarakat te, ite paling sugih ne. Ite mele sebagai dengan toaq mesaq-mesaq te. Ite mele tehormatin. Laguq demen ite tegidaq batur te susah. Aduh, nani. Ya, rasa. Idap, nah. Tetu apa tetu? Tetu, tetu, memang tetu. Le akhir zaman, masya Allah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, yang saya takutkan nanti di akhir zaman, yaitu ada penyakit, dua penyakit dari umatku, al-wahan, yakni penyakit wahan. Ma wahan? Hubbud dunya wa karahiyatul maut wa tafahur. Ite ne penyakit te le akhir zaman, Bapak Ibu, selapuq te Demen ite, demen cinta kepada dunia, laguq takut mati. Sai mele mati nengke aneh. Ndaraq, tiang sendiri ndaq, ndeq, adeng julu, adeng. Ndeqman teberomboq masih. Oh, jelapan. Ndeq naraq ite. Wah digambarkan oleh Rasulullah, penyakit saya nanti di akhir zaman, umat saya di akhir zaman, penyakit wahan. Napi penyakit wahan? Hubbud dunya wa karahiyatul maut, cinta dunia dan benci akan kematian. Meh, siq umur 70 lamun teketoan mele de mate, eh, adeng julu, oh, 70. Lamun masih 40, bau ite bejawab, adeng julu. Laguq lamun wah 80, ibu-ibu, lamun wah ndeq tetaoq sugul jok jeding, alu wah bedoa mate bae. Laguq ndaraq ite mele mate. Siq banggaang leq tengaq gubuk, eh, ya Allah. Batur deket bale, pinaq bale, eh, ie jaq mauq pinaq bale, maeh aku, maeh. Tegitaq batur deket bale, beli Honda, beli montor, ite melet. Wa tafahur, tesaling bangga, tesaling sombong dengan harta benda. Tetu apa tetu? Tetu jawabannya. Masya Allah. Rasulullah ndeq nengendeng maraq niki, ndeq nengendeng dunia. Demi tiang pelungguh. Demi kita semua, Rasulullah tidak pernah meminta dunia, bahkan ditawarkan oleh Jibril. Mele pelinggih dah, wahai Rasulullah, Gunung Uhud diganti menjadi emas semuanya. Akan diberikan istana oleh Allah. Rasulullah dalam keadaan menangis. Ie doang jawaban Nabi tiang pelungguh mengatakan, "Wahai Jibril, salamkan saya kepada Allah. Tiang ndeq tiang mele perkara dunia. Siq tiang ngendeng, ya Allah, mudah-mudahan gamaq selapuq umat tiang bau tame surga jauh daripada neraka." Lamun ite tebedoa, belo doante, Bapak Ibu. Ya Allah, mudah-mudahan belo umur, ya Allah. Ya Allah, murah rezeki, ya Allah. Mudah-mudahan bueq otang barin tiang bagus niki. Terus balik, ya Allah, mele tiang beli bangkat, ya Allah. Ya Allah, mele, macam-macam sebut te. Padahal enggak doa yang paling mujarab, Bapak Ibu. Dan masuk semuanya perkara dunia dan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Iya doa no, mudah-mudahan selamat dunia, selamat akhirat, jauh dengan siksa api neraka. Ndeq teperlu lueq laloq. Ya, perlu keluh kesah kepada Allah. Laguq dendeq sampai-sampai perkara agama lupa kita doa. Nah, perkara agama yang kita minta, Bapak Ibu, diajarkan oleh ulama, andai kata ada satu doa dan doa itu satu-satunya dikabulkan oleh Allah, maka mintalah, yakni mati dalam membawa iman. Mudah-mudahan tiang pelungguh bau temate menghadap Allah dalam keadaan husnul khatimah. Eh, gin temate doang, Bapak Ibu. Masya Allah. Oleh karena itu, pesan Nabi tiang pelungguh, Bapak Ibu, salah satunya, la yarawni, sering tiang sampaikan niki. Araq dengan-dengan siq ndeqne bau serioq aku eraq leq akhirat. Sai niki adalah qati'ur rahim, dengan-dengan siq girang mutusang silaturahim kance semeton jarine. Maraq biasa no, gara-gara apa ibu-ibu? Gara-gara bangkat, gara-gara kebon, gara-gara tanah, gara-gara kepeng. La haula wala quwwata. Halus sering tersebut niki. Araq separo ite ndeq tepesapaqan kance semeton tekuni. Gara-gara bagian bangkat. Gara-gara bagian kebon. Tetu. La ilaha illallah. Ya, bahasa Nabi tiang pelungguh, la yarawni. Mereka tidak bisa memandang wajahku nanti di akhirat. Qati'ur rahim, dengan-dengan siq girang mutusang silaturahim kance semeton jarine gara-gara perkara dunia. Insyaallah. Oh, manisnya dunia, orang melelang guru ibu bapak. Oh, kejamnya dunia, orang melelang guru ibu bapak. Hati-hatilah. Rayuan dunia, karena dunia bangkai semata-mata. Silaq petek kepeng dunia lueq-lueq. Laguq dendeq sampai gara-gara perkara bangkat, perkara tanaq, ndeq te saling sapaq kance semeton. Wah, wah, jeraq ku besemeton, wah, kance kamu nih. Gara-gara kurang sejengkal tanaq no. Hah? La ilaha illallah. Detik sini. Dendeq-dendeq, wah, tiba ku mate, dendeq-dendeq tegal. Dendeq-dendeq enti awakku. La ilaha illallah. Gara-gara apa no? Gara-gara bagian tanaq kurang sejengkal, kance semetonna mai anganna. Ka untuk selapuq te pesan Nabi tiang pelungguh. Lamun ndeqne hak te ite tanaq no dendeq tebait ie, bahaya urusan te eraq leq akhirat. La ilaha illallah. Man akhaza syibran minal ardi bighairi haqqihi, harus tesampeang niki nggih. Dan semua tiang pelungguh sudah wikan, sudah tahu. Tapi kita sebut, ini pesan Nabi tiang pelungguh. Ini hikmah kita mengadakan maulid. Sai-sai bait tanaq baturna sejengkal doang, ibu-ibu. Sejengkal doang. Ya, bahasa Nabi tiang pelungguh, sabda Rasulullah dalam hadis sahih, barang siapa yang mengambil tanah saudaranya satu jengkal saja yang bukan hak miliknya, ndeqne ie ite epena, aku te jari epente. Tawwaqahullahu yaumal qiyamah bisab'i ardin. Nanti akan dikalungkan satu jengkal tanah itu dengan tujuh petala bumi eraq leq akhirat. La ilaha illallah. Kita peta eraq leq akhirat. Eh, semeton, nih, bangkat laeq waktu bait semeton sejengkal. Eh, beratne. Leq akhirat. Ya Rasulullah, ya Habibullah. Ya, pesan Nabi tiang pelungguh, Bapak Ibu, bukan kata ustaz, kata tuan guru, tidak. Pesan Nabi tiang pelungguh, barang siapa yang mengambil tanah saudaranya satu jengkal yang bukan hak miliknya, nanti di hari kiamat dia akan dikalungkan oleh Allah dengan tujuh petala bumi eraq leq akhirat. Beras sekintal doang beratne maraq ape? Apalagi eraq leq jelo sekali. Kah becat. Bapak Ibu, siwah perkara tanaq siq ndeqne hakte, sadeq semeton jari. Ndaq, hah? Ngendeng ampun maaf. Sadeq becat. Lamun hakte ndeq naraq masalah. Agama menyuruh ite belante hak dowe bandente. Lamun hakte. Laguq lamun semata-mata bukan hak milik kita, jangan pernah merampas hak orang lain. Siq jari masalahne, bapak-bapak, mami-mami, maaf nggih. Umpama, maaf niki mami nggih. Ndeqne ie hakte, baitte hak batur, hak semeton jari. Bela-belainte lalo perkara jok selong, jok pengadilan. Tetu tiang pelungguh menang, bapak, mami. Begitu pelungguh menang, setelah seminggu, 2 minggu, mati pelungguh, mami. Mati ite. Menang ite perkara bangkat, siq ndeqne hakte. Hah? Terus tiba-tiba wah temenang niki, mati ite terus. Sai gen senang? Nih, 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 ibu-ibu nih, seninaq nih. Senang. Lueq bangkatne dengan. Ite wah temati. Hak batur tebait umpama, mati ite. Lueq urusan te eraq leq akhirat. Tama ite leq dalem kubur, zikir ite leq dalem kubur, Bapak Ibu. Apa unin zikir? Masih diingat? Lain lelah, lain molah. Lain lelah, atau ite lelah, ie molah. Mauq pantok ite leq dalem kubur siq Mungkar wa Nakir. Molah-molah seninaq anakte bejoget di atas dunia. Anakne lueq. Bapak, mami, kira-kira lamun seninaqte masing-masing wayah 30, 40, merariq ike mun temati, ite merariq apa ndeq? Jawab ibu-ibu, jujur, jujur. Merariq, ndak ada masalah. Ai ngedanti dengan mati, ndak? Nah, nah. Masya Allah. No, merariq coba mai anganne bapak. Dendeq lueq beli bangkat angkaq laun. Laun tejuluan mati, gini merariq, coba sadiqne dengan lain. Merariq ya terus, terus ketuanne leq semamaqne si baru. "Eh, ariq, mbe taoq kubur semamaq de si julu no?" "Eh, dendeq ulah bahas yo dengan mati, wah, no." Ya, kena ini. Masya Allah, Bapak Ibu. Ndeq tebau saling bela eraq leq akhirat. Dengan dunia doang ndeq tebau saling bela, apalagi eraq leq akhirat. Satu-satunya manusia yang berdiri tegak nanti di hari akhirat adalah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq ada sekelompok orang-orang yang tadi, yang tidak bisa memandang wajah Rasulullah adalah orang yang suka memutuskan silaturahim. Semeton te doang gen tepeta, Bapak Ibu. Lamun dengan kadang-kadang, lamun araq, lamun sugih ite lueq semeton te nege. Lamun lueq kepeng te tenang bae. Sediapang ngerokok, siapang mangan nginam lueq semeton te. Laguq lamun tedereq jaman nengka niki, ya Allah. Timaq semeton te separuh ndeq ngaku ite, ndeq semeton te, ai, adeng juluq. Lah apa kena? Jaoq timaq besemeton. Karena doe banden te kurang. Laguq lamun te bedoe helar leq deket rurung dua helar te. Beleq balen te. Aku te sai de peta niki, oh, semetonne tiang, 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 semetonne tiang, tiang. Tiang, tiang katong. Yang hakiki adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ada orang-orang yang dia menjumpai di dalam hatinya halawatal iman, manisnya beriman kepada Allah dan jujur dia beriman kepada Allah, supaya Allah dan Rasulnya dia lebih cintai. Yang kedua adalah dia mencintai ayyuhibbul mar lillah, tesenang, tedemen jok dengan karena Allah. Ne si sulit leq zaman sekarang. Demen ite karena Allah, ndeq karena tedemen karena doe banden. Ka mudah-mudahan Allah Ta'ala bimbing kita. Amin ya rabbal alamin. Nah, pesan Nabi tiang pelungguh, Bapak Ibu. Orang-orang yang tidak bisa memandang wajah Rasulullah nanti di akhirat adalah orang-orang yang suka memutuskan silaturahim kanca semeton. Aneh silaq, Bapak Ibu. Sang araq ite wah megat kanca semeton te. Berkat bulan Maulid, bulan Rasul kah. Tetep sepeta semeton te. Jeraq Lebaran niki si pertama gen tepeta turun lengan masjid seharusna ibu-ibu, bapak-bapak dengan toaq te peta juluq. Tengendeng ampun maap leq dengan toaq te. Semeton jarin te peta juluq tebeselaman. Ne separuh ndeq turun lengan masjid, bait montor, mbeh jaga laiqne lalu beselaman. Mbeh gen de laiq, batur tiang bedagang, maraq idap tebesemeton. Pak, ya, silaq, Pak Kades. Sai gen tepeta juluq. Lamun jeraq Lebaran niki dengan toaq te peta bejuluq. Semeton jarin te peta bejuluq. Ya, ajaran agama, ajaran Rasulullah jok tiang pelungguh. Semoga Allah bimbing kita nggih. Dendeq tepeta dengan si jaoq-jaoq juluq lamun engkah Lebaran. Inaq amaq te, ie paling utama. Pada endah. Ada orang-orang yang tidak memandang wajahku nanti di akhirat adalah orang-orang yang durhaka tipaq dengan toaqne. Lamun masih idup dengan toaq te, Bapak Ibu, harus kita berusaha nafkahin. Timaq tebangun masjid, mesaq-mesaq tebangun masjid, mesaq-mesaq tebangun musalla, mesaq-mesaq bilang haji, bilang taun teberhaji. Laguq araq masih inaq amaq te ndeq tebakti jok dengan toaq te, ndeq naraq paedahne tegaweq bagus. Ya Allah, kaya dengan toaq te ndeq. Sang ne tesalingi bapak-bapak ite terutama separuh ndeq. Tetu ke apa tetu, wallahu alam. Harus pelinggih pe nyambut endah jawab ya. Siq tetakut seninaq te separuh. La ilaha illallah. Aduh, tiang endah kadang-kadang. Allahu Akbar. Si sekat siaran berbakti jok dengan toaq. Dia tetaoq lamun Pak Kades ya. Karena semet tebal beliau, jangan terani. Ciri khas beliau. Separuh siq tetakut seninaq te, teduq-teduq te sadiq, apa, inaq te kayak. Teduq-teduq anak, apa, teduq-teduq inaq. Masya Allah. Nih ibu-ibu nenek. Dendeq jam, ibu-ibu. Ndeq ne kanggo tejari menantu. Durhaka kance mentoaq. Anak dengan jede mele, inaq dengan jede mele. Wah. Nah, beruq semamaqne sadeq mentoaqne kepeng 100.000 gine lalo begawe. Terus side muni kance semamaqde, "Inaqde doang de runguq, inaqde doang." Araq maraq niki ke? Aduh, dendeq muni salin, romboq ya. Insyaallah. Dendeq jauq semamaq jok neraka. Araq dengan nine jauq semamaqne jok neraka, araq. Lamun suruq semamaqne durhaka jok mentoaqne, jauq semamaqde jok neraka aranne. Ya Allah. Ya Allah, kaya dengan toaq. Nih, ite bapak-bapak deh. Separo beruq ne nyinggaq kepeng inaqte kaya 150.000. Ndeqman tesadeq dengan toaqte wah temuni. Side de nyinggaq doang de wah de begenti. Ya Allah, araq ite wah muni meno kance inaqte ke. Nangis Rasulullah, Bapak Ibu, ketika ada seorang anak mengatakan kepada ibunya, wah ne nyinggaq kepeng 100.000 doang kaya. Sambil tesadeq inaqte mengatakan, apa uninte? Side de nyinggaq doang, masih doang de begenti. Bah, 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 bah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Inna malaka, sesungguhnya doe bandamu, inna nafsaka, dirimu, milik ibu dan bapakmu kalau ibu bapakmu masih hidup." Masya Allah, Ibu. Lamun te bedoe harta benda, ibu-ibu maaf nggih. Lamun sukses semamaqde, lalu neka aja ibu-ibu neka. Masalahne tiang berceramah nih. Ampun araq rezeki semamaqde. Ampun sugih semamaqde. Araq doa dengan toaqne. Ada doa yang tersimpan seorang ibu kepada anaknya. Mu terus beruq tetanjaq kepeng 150, wah de ngomeh, mai angan de ke. Jerak-jerak ngeno ibu. Hah? Masya Allah. Ya bahasa Nabi tiang pelungguh. Orang-orang yang tidak bisa memandang wajahku juga. Yang pertama tadi, orang yang memutuskan silaturahim. Yang kedua, orang-orang yang durhaka dengan ibu dan bapaknya. Sengumbe-ngumbe bagus te, sembahyang tepacu, puasan tepacu, amal ibadah selain siq pacu. Laguq araq dengan toaq te ndeq tehiruang ya. Maka ndeq naraq paedah te gawe bagus. Sia-sia. Maraq nyanyian Rhoma Irama luar biasa. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Oh, inaq. Apa lanjutan no? Doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Bila kau sayang pada kasihmu, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Oh, inaq. Inaq telu sebutne, empoq amaq sekeq. Berarti ne si bajang-bajang ne bau beromboq telu ya. Ibu, ibu, ibu. Ndak ndeq kanggo lamun ndeq temen siap. Lamun lagu roh mampu jangan ndeq kanggo balaq endah. Ya Allah, ibu, ndeq tebau balas jasa pelinggih, Ibu. Ndeq tebau balas jasa seorang ibu yang telah melahirkan. Subhanallah. Lengan beruq tesugu, ibu-ibu. Sampai wah temerariq inaq te doang bela ite. Bedoe anak ite, inaq te tesabeq deh, jagaq papunde. Masya Allah. Papah inaq te sakit, bapak-bapak. Baruq 2 bulan sakit inaq te, wah mulai tengeremon. Eh, lelahku meriri, Naq. De jok jeding-jeding ndeq de tao. De meneq leq kasur tao de. Ya, dengan toaq, kaya dengan toaq ni taeq. Ite peririne ite bertahun-tahun, peririne ite leq inaq te. Beruqne 2 bulan sakit inaq te, amaq te. La ilaha illallah. Siliq te kaya Raden. Ah, jasa ibu tidak akan pernah dibalas, tidak bisa tergantikan dan tidak pernah bisa kita balas. Di dalam riwayat dikatakan, andai kata ada seorang anak yang menggendong ibunya ke Mekah dan Madinah, dia bolak-balik ke Mekah dan Madinah 100 kali, dia mengantarkan ibu dan bapaknya pergi haji dan umrah, masih tidak bisa membalas jasa seorang ibu yang pernah melahirkan dia. Ndeq tebau balas jasa inaq te, bapaq mamiq. Ndeq tebau balas jasa inaq te. Kah, mudah-mudahan ite si masih bedoe inaq amaq, sadeqne te kesempatan berbakti kepada kedua orang tua kita, nggih. Ibu-ibu de jari menantu de solah-solah gamaq. Dendeq de pelit-pelit jok mentoaq de. Lamun wahne toaq ibu-ibu pire laloq gine kelorang, kaya ndeqne bueq, sepiring ndeqne bueq. Hah? Pada sabar mulik ya. Promosi, promosi. Nih ibu-ibu nih, si araq mentoaqne si wah toaq. Pire laloq gine kelorang kaya. Deh. Kandoq no pun, wah, ya Allah, ndeq tebau balas jasa inaq te ne. Ya, pesan Nabi tiang pelungguh Bapak Ibu untuk kita semua. Di bulan Maulid ini, ya hikmah kita. La yarawni, mereka yang tidak bisa memandangku, wajahku nanti di akhirat adalah orang-orang yang durhaka kepada ibu dan bapaknya. Masya Allah. Kamu mudah-mudahan te menjadi anak yang berbakti. Amin ya rabbal. Ya pesan Nabi tiang pelungguh. Ada cinta kepada Rasulullah atas pesannya. Ada cinta kepada Rasulullah atas wasiatnya. Nah, kita tambah lagi sedikit yang disampaikan Pak Kades dan untuk kita semua dan guru kita tadi. Ada orang nanti juga yang dibangkitkan dari alam kuburnya. Karing sekali selapuq te bedoe dosa salaq, Bapak Ibu. Kumbeqne pelungguh panitia niki undang tiang karena ndeqne nampak aib tiang. Andai kata panitia taoqne aib dosa salaq tiang, ndeqne gemas undang. Si kotor te di hadapan Allah. Nasib baik tiang pelungguh niki semua kita ditutup aib kita oleh Allah. Daraq ite ndeq bedosa di hadapan Allah, Bapak Ibu. Muka kita, wajah yang penuh dosa semua kita. Tapi Allah Ta'ala menutup aib kita semua. Yang berbau saling pandang seperti ini, bisa kita saling duduk. Karena Allah menyembunyikan aib kita. Maka pesan wasiat Rasulullah nanti dikatakan dalam sebuah hadis, "Faba'duhum ala suratil qiradah." Itu keras hadisnya, tapi Rasulullah menyampaikan itu sambil menangis Rasulullah. Nanti ada orang-orang yang dibangkitkan dari kuburnya, lalu dia tidak bertaubat dengan pegaweanne di atas dunia. Uras dengan kuburne eraq leq jelo kiamat, potonganne maraq potongan, mohon maaf, godek kok. Ya pesan Nabi tiang pelungguh. Ada orang-orang yang dibangkitkan nanti dari kuburnya pada hari kiamat. Potongannya, wajahnya sebagian itu adalah menjadi seperti monyet. Lalu sahabat beketuan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, sai maraq niki eraq, ya Rasulullah, leq jelo kiamat niki?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Hum ahlun namam." Dengan-dengan siq girang fitnah semeton jarine. Dengan-dengan siq girang tukang fitnah, baik itu leq organisasi, baik itu leq masyarakat, baik itu leq diriqte, leq keluargante. Hum ahlun namam, dengan-dengan siq girang fitnah semeton jarine. Orang itu kalau dia tidak bertaubat di atas dunia, uras lengan kuburne, potonganne maraq potongan go. Kira-kira lamun murah godek eraq leq akhirat, tandaqne kite leq Nabi ente eraq? Ah, tandaqne apa ndeq? Ndeqne tandaq. Laguq lamun ndeq te bertaubat. Lamun te bertaubat, Allah Ta'ala Maha Pemaaf. Insya Allah ndeq te uras maraq potongan niki. Laguq sampai mate te jari tukang fitnah leq atas dunia. Ndeq te mele ngendeng maaf kance semeton jarinte. Ie doang jari ubaq jauq fitnah, bembe taoqne fitnah doang. Maka mati dia nanti dibangkitkan dalam keadaan potongan yang ndeqne bagus. Nauzubillah, tsumma na'u. Ndeq tekanggo buka aib semeton jari, Bapak Ibu, nggih. Di dalam sopoq hadis, sekali dua pelungguh sebut, bisa jadi iya. Laguq dendeq ya doang tersebut. Man ayyara, nih hadis riwayat Imam Tirmizi dan hadis ini sahih. Man ayyara akhahu li dzanbihi. Barang siapa yang membuka aib saudaranya karena dosa yang pernah dia lakukan, lam yamut hatta ya'malahu. Orang yang suka mencela itu, dia tidak akan mati sehingga dia mengerjakannya. Lamun tegirang buka aib semeton jarinte, ya doang kutu lait buka aib semeton jari. Ite no ndeq gin temate, harus tegawe ia bejulu. Ibu-ibu, maaf, maaf deh. Lamun araq leq gubukte, leq masyarakatte, araq anak semeton jarinte kecelakaan. Paham pelungguh? Kecelakaan. Dendeq ya doang pelungguh sebut. Tutu laiq becerite. Laun be terjadi leq diriqte, leq anakte, leq papunte. Iya bahasa Nabi tiang pelungguh, barang siapa yang membuka aib saudaranya karena dosa yang dia perbuat, sehingga mempermalukan orang, dia tidak akan mati sehingga dia dan keturunannya mengerjakan itu. Wah, wah, neh. Ndaraq ite mele gaweq dosa. Laguq iya wah takdir Allah Taala leq diriqte, al-insan mahallul khata wan nisyan. Leq diriqte sebagai manusia, tempat lupa, tempat salah. Lamun te saling sebut, ndeq iniq tutup-tutup. Cuma Allah Taala yang tahu aibte nih. Pelungguh, yang tahu aib pelungguh adalah Allah. Tiang yang tahu aib tiang adalah Allah. Syukur tiang pelungguh disembunyikan aib kita oleh Allah Subhanahu wa Taala. Andai kata bukaang, ndeq tesemal, tokol maraq niki ndeq tesemal. Sugul mambuna aibte. Nah, mudah-mudahan kita, kalau bahasa hadis mengatakan, "Allahumma astur uyubana fid dunya wal akhirah." Ya Allah, tutuplah aib kami di dunia dan di akhirat. Mudah-mudahan terselamat dunia wal akhirat, Bapak Ibu. Gin temate doang selapuqte. Leh, luar biasa Pak Kades no, gin temate doang. Selapuqte deh. Sugi apa no nyanyian no leq dalam apa aranne no? Apa? Orang kaya mati, orang miskin mati, raja-raja mati, orang biasa mati. Masya Allah. Tuan guru ada yang julu. Pak Kades mati, Pak Kawil, nah, Pak RT. Nah, terakhir tuan guru. Lah, papa tuan guru juga mati. Nah. Ada yang julu mun tuan guru ada naraq lalu ceramah. Masya Allah. Pribadinte masing-masing bedoe hilap kepada Allah. Pribadinte selapuqte bedoe dosa. Dan dosa yang tahu adalah kita sendiri kepada Allah. Maka Rasulullah karing sekali, beliau sering mengatakan, beberapa kitab hadis itu pasti ada nongol hadis ini yang mengatakan, "Man ayyara akhahu li dzanbihi lam yamut hatta ya'malahu." Barang siapa yang suka membuka aib saudaranya supaya dia malu, tutu lait bercerita, dia tidak akan mati sehingga dia mengerjakannya. Dah saling sebut aib, Bapak Ibu deh. Sai-sai girang sebut aib baturnya. Man satara aiban nas. Barang siapa yang suka menyembunyikan aib di antara kita di atas dunia, satarallahu aibahu apa, fil akhirah. Eraq leq jelo akhirat, aibte endah sebutna oleh Deside Allah Taala. Laguq lamun